Hello, moi tu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Aji laga news roundup enika junai dibo. Aji laga COVID-19 status enika ase. Nagaland te manu 309 logote COVID-19 positive thakia thurishe. Etu khan te 122 Dimapur pra ase. Kohima pra 113 jun logote detect kurishe. Phek te 22 jun, Mokokchung te 15 jun, Wokha te 12 jun, Zunheboto te 11 jun, Tuensang te 9 jun, Mon te 4 jun aru Peren te 1 jun logote positive paishe. Aji 225 manu bhal hoishe, tate Kohima te sobse bishi 78 jun thakishe. Dimapur te 75, Mon te 43 jun, Zunheboto te 13, Wokha te 8, Tuensang te 4, Phek te 3 aru Kiphire te 1 jun COVID-19 pra bhal hoishe. Itya tak state te manu 19,593 jun infection etu lagishe. Kintu manu 14,149 jun bhal hoi kena ahi ase. Central Sorkar laga Smart City Mission karne city sob Integrated Command and Control Center banabole lage de Kohima bi North East states alag khan logote etu project banabole itya implementation phase te thakia khobor paishe. Integrated Command and Control Center laga project tu Ministry of Defence Company, Bharat Electronics Limited para implement kuri ase North East te. Kohima logote alag North East cities khan ase, Pasighat, Itanagar, Namchi, Gangtok, Imphal aro Aizawl. ICCC laga component ekta tu Automatic Traffic Management System ase. Phase 1 karne Kohima te choita junctions sai kena ase, ATMS install kuribole. Dukan hobo High School Junction, Tinpati, Naga Hospital, PHQ Junction, TCP Gate aro Mongkhola te. Tai khan power aro traffic department logote milai kena kam kuri ase. Itya cable dalia kam aro software configurations khan jai ase aro lockdown homoi manu bishi ke loi kena time te kam khotom kuribole akha ase koi ase. Kohima Smart City Development Limited laga Senior Technology Management Consultant, NISGMEGT, Yanpo Kikon para koishe, ICCC to ekta share kuria infrastructure hobo, kude stakeholders khan city ke aro bi smart aro bhal para sabole kuribo koishe. Pollution Control Board, Central Sorkar khan ke data share kuribole koishe, aro public khan ke bi street lights khan kiman energy khai ase enika laga datas khan sabole paria kuribo koishe. Kohima laga ATMS kam tu February te shuru hoishe aro India Road Congress para Bharat Electronics Limited laga 1000 ATMS systems India laga jaga alag alag te install kuria bi jani paishe. June nahole July te trial shuru hobole bhabana kuri ase aro BEL para Kohima Smart City Development Limited aro Kohima Traffic Police khan ke training dibole ase. Control room to KSCDL lagia laga hisab para cholabo aro technical support team khan 24 into 7 thakibole koi ase. 90 jaga te 110 CCTV feeds, intelligent poles khan te charta CCTV feeds, Kohima municipal areas khan te 800 lights, choita ATMS, trade aro license asan hobole e-gov aro office kam khan paper na chulai kena kam kura khan sob ICCC room para control kuribole ase. Dimapur laga Deputy Commissioner Rajesh Sundararajan para aji junaishe, May 12, 2021 te total lockdown thakia laga order dia nishina, May 31st tak bi directives itu laga chulai kena jabo koishe. Aro manu kun order ke namane tai khan ke Disaster Management Act 2005 laga sections khan, IPC laga section 188 aro alag legal provisions khan para action lobole koishe. Etu homoi Dimapur laga Commissioner of Police Rothe Tetseo para bi junaishe, Dimapur district te essential movements khan karne gari ja khan May 31st tak even odd system para jai thakibole koishe. State te COVID bimar larai kuri thake homoi Dimapur Punjabi community khan para COVID-19 frontline workers aro dukhia manu khan ke free para khana khilai ase. State sorkar para lockdown impose kuri dia piche te para shuru kuri kina Dimapur Punjabi community khan para Civil Hospital Dimapur te frontline workers khan aro dukhia manu kun khan bhat khabole nathakia aro ghor nathaka khan karne hudai free para khana banai kina khilai ase. Tai khan para koishe ki hudai 110 packets khana bahar te pathai, tate 80 to civil hospital staff khan nimte aro 30 to street beggar khan ke de koishe. Dimapur Punjabi Community President para Hornbill TV ke koishe, manu ke modot kura tu tai khan laga tradition te puila para chuli ase, aru tai khan sob bi bishi khushi ase enika manu ke modot kuria tu. Utu khana khan tu Gurudwara laga chef khan para bunai aru volunteer khan bi office bearers khan para kuri koishe. Punjabi community Dimapur khan para community service kuri ase enika pandemic time homoi te. Tai khan hospital assistant khan ekla nohoi kena tai khan street beggars khan ke bi tahan modot di ase enika la time te. Ahi bi ami khan sabo tai khan etu kita para shuru kurise etu khan hudibo aro tai khan kuntu jaga khan te kuri ase aro ek din te tahan kiman khana nishina tahan ke di ase sabo etia ami khan. Etu to ketia para lockdown start hoise na, etu para ama khan start kurise. Ama khan administration para request kurise ki civil district hospital te tai khan, they have around 100 beds, to patients to government para provide kuri ase. Hoile bi attendants laga bhat khan to olop digdar ase, to that we are doing it from day one. Aro kiman din tak etu lockdown thakibo, administration kobo, ama khan iman din tak to cholibo. Ama khan din te tin bar de breakfast, lunch and dinner. Breakfast te ama khan loaf di ase, aro puri khan, aro lunch and dinner bi ama khan say around 80 heads, 80 breakfast, 80 lunch and 80 dinner. Gurdwara samne te there were around 25 to 30 beggars na, yate camping kuri thakise. To administration ke request kuri kena ama khan tai khan ke stadium te rakhai dise. To we are feeding them also. To tai khan ke bi din te tin bar bhat khilai. Ami tahan ke bishi thanks ena kobole bishi mon ase. Aro apni bi tahan ke ki kobo mon ase? Tahan ena apni khan ke khana dia to. Thanks kobo aro Isor morom moi khan ke dukhiya manu khan ke dikhise aro Isor ke bi prarthana kuri dibo tai khan karne bhal hobo karne aro. Apni khan ke thanks janai ase, enika la time homoi te apni khan enka bhal kam kura to aro ami khan bi khushi paise etu story to cover kura to. To apni bi eku kole ase na nai? Hoi, ama khan to etu administration ke bishi thanks di ase. Kiman din tak etu administration kobo, ama khan etu service to di thakibo. And moreover, Hornbill TV to, channel to, moi thanks janai di ase. Tai khan, apni khan bishi bhal kam kuri ase. Etu apni khan laga life bi risk te hali kena etu coverage kura to mamuli nohoi de. To moi on behalf of my whole community, I wish your channel all the best. Aur apni khan ke bi etu koi ase, do take very good care of yourself and wish you all the best. Thank you. Thank you. Apni khan bi sob bhal bhal thakibi aro stay safe. Aro moi ase reporter Renchimi with camera person Pankaj Gurung. Sai thakibi Hornbill TV. Former Prime Minister aru leader Rajiv Gandhi martyr hua laga 30th anniversary mark kuribole karne Nagaland te thakia Congress units kunuba milai kena Kohima aru Dimapur rasta te mask bhag kurishe. Nagaland Pradesh Congress Committee, Nagaland Pradesh Youth Congress aru National Students Union of India pra milai kena Friday te rasta te buhi kena saman bikri kuria manu aru saman kinia manu khan ke free pra mask bhag kurishe Rajiv Gandhi laga yaad pra aru tai laga legacy ke shraddhanjali dibole karne. Etu logote tai khan bachibole niyom khan bi manu ke junai dibole kurishe. NPCC laga General Secretary S Supongmeren Jamir pra koishe, NPCC High Command laga directors pra tai khan etu kam kuri ase. Aru Friday te youth volunteers khan logote tai khan public mask bhag kuria koishe. Etu laga opor te president pra sob district te hoshiar thaki kena dukia manu khan ke madad dibi koishe aru etu pandemic time te district administration khan logote bi cooperate kuribi koi kena janaishe. We are very sad because our leader, Rajiv Gandhi, he was assassinated last 30 years back, and he is always dedicated for the poor people. Today, our state is facing this pandemic, and the country, everyone is in the trouble. Now, knowing that situations, we cannot go further for any works or for further development in to be in touch with the people. So that the state high command, the NPCC president has directed us to go for the humanity service and distribution the masks, especially in Kohima and Dimapur. Nokzang Students Union kun khan laga opor bosti te atta kuta vaccinate nakuria karne guli mari dia inzam ase. Tai khan para khobor khan social media aro print media te phelai thakia khan hosa nohoi koi kena clarify kurishe. Laga under te thakia Nokzan bosti laga Students Union para koishe, May 1 te tai khan khobor paishe, bosti te thakia kuta kunba rabies thakia nishina symptoms dikhai ase koina thakia para tai khan veterinary department ke kuta 114 thakia khan ke vaccinate kuri dibole koishe. Utu majote satta kuta to bishi aggressive hoi kena bosti manu aro cattle khan ke attack kuria para vaccine dibole paria nai. Utu nimte malik khan laga approval para murabole lagi jaishe koishe. Union para aro koishe tai khan ketia bi manu laga private properties khan te jai kena kuta khan ke guli maria nai aro report kuria nishina manu khan ke rupees 500 fine bi lua nai aro mongso khan bi bikri kuria nai koishe. Tai khan para utu kisa khan sob misa ase koi kena janaishe. Union para koishe tai khan ekta reputed students organization thaka to janwar ke khushi pa aro tai khan laga rights activist khan laga mon bi buji ase, kintu eneka pandemic time te kunba manu ke attack hoishe koile tai khan medical madad lobole dikdar hobo koishe. Tai khan para aro Instagram page ekta te tai khan laga khilaf likhi kena tai khan likhi kena thakia ke condemn kuri kena maaf mangi bi koi ase. Utu homoi te kuta murai dia malik khan para bi koishe, tai khan para utu incident laga eku koa nai aro kuta khan vaccine lua nai bi koina union laga age te bi janai dishe. Nagaland te COVID-19 positive cases bishi hoi thakia dikhi pai ase. Etu pra undergraduate exam do online mode pra hobo. Kuntu May 27th pra shuru kuribo koi kena Nagaland University pra faisla luishe. Academic Council pra subject approve kurina second, fourth, sixth semester aro fifth semester laga supplementary exams khan do online pra hobo. Itu do May 27 pra shuru kuribo koina Examination Controller Dr. Moa Sangma pra koise. April 29 aro March 23rd laga notification kuntu state sarkar pra issue kurise, itu laga base te faisla do luise. Colleges khan ke exam forms khan do fill kurina university te submit kuribole ensure kurise aro admit card issue nakura age te fees khan clear kuribole karne koise. Eneka homoi te Principal Secretary R Ramakrishnan pra Deputy Commissioner logo colleges laga staff aro teachers khan ke aha ja kuribole special permit to dibole chithi likhise aro itu exams to smooth pra loina jabole karne hope kuri ase koina koise. Desh te COVID-19 cases uthia homoi oxygen lagia bi bishi uthi ase. Nagaland te hotai din cases bishi uthi thaki ase aro oxygen demand bi uthi ase. State sorkar pra pressure swing adsorption oxygen generation plant alag alag district te thali ase, hoile bi cases bishi uthi jaise koile kafi nohobo. Etu laga problem ke ekta solution di kena PMA Liquid Air 8 saal age te establish hua laga Naga United Village Dimapur district te ase. Tai khan pra district laga hospital te oxygen cylinders khan supply kuri ase. Etu oxygen plant te 1 hour te 12 cylinders aro 24 hours te 360 cylinders te. B type cylinder to 1 hour te 48 cylinder aro 24 hours te 1000 cylinders bonai koi kena janai dishe. Detail report ami khan laga reporter Tem Season la logote sabo. Civil hospital में जाता है, रिफिल में जाता है, जितना दीमापुर में है हॉस्पिटल, उसी में जा रहा है अभी। और आउट सप्लाई बंद है पूरा, खाली नागालैंड के लिए स्पेशल अभी चल रहा है। 7 क्यूबिक मीटर का आपका 360 होगा 24 आवर्स में, और छोटा वाला बी टाइप जो है 1000 हो जाएगा, उससे छोटा जो है ए टाइप 1500 का प्लस जाएगा। नहीं, नहीं, दूसरा स्टेट में नहीं है, खाली नागालैंड में। हाँ, दीमापुर है, कोहिमा हो गया, ये सब में। अभी तो बहुत डिमांड हो गया, अभी तो हम लोग दे नहीं पा रहा है। ऐसा होता है कि 24-24 घंटा भी ड्यूटी करना पड़ रहा है। नहीं, पावर बहुत खराब है 2 दिन से, लेकिन आज थोड़ा अच्छा है। हाँ, बहुत दिक्कत हो जाता है। पावर अभी तो डीजी खराब है हम लोग का, अभी मिस्त्री आया है, वो बन जाएगा तो पावर जाएगा तो हम लोग डीजी से भरेगा। Yate aji moikhan PMA Liquid Air, etu ekta oxygen manufacture plant ase, yate ahina ase. Aro etia country te oxygen karne dukh pa time te yate nijor la state te Dimapur district te taikhan oxygen manufacture kura la dikhai di ase. Aro etu Dimapur district la alag alag hospitals khan ke taikhan ke etu supply kuri ase koina hi janai di ase. Aro enika la time te Nagaland la current khan bishi power supply bishi bia hoina nathakia time te taikhan dukh pa la bi janai di ase. Etu karne power department khan hoile concerned authorities khan etu karne bi sai dile bishi bhal hobo koina janai di ase. Aro etu Dimapur aro Kohima districts khan te jai aro taikhan etu supply tu bishi kuri na etu workers khan bi bishi dukh pai na bi kam kuri ase koina takhan la ekta story janai di ase. Moi Azin Jamir with camera person Wong, Hornbill TV. United Nations Development Programme khan para support dia laga oxygen generation plants to Tuensang district punchise. Plants equipments Tuensang nimite kuntu United Nations Development Programme para support kurishe 150 liters per unit oxygen generation plant to ahi punchise. Tuensang laga Chief Medical Officer in charge Doctor Sungmo para Hornbill TV ke koishe ki oxygen generation plant karone ghor to bona shuru hoishe aru itu bona khotom hoa piche te hi generate kuribole kam to shuru hobo koishe. Kintu itu kam kuribole special technician khan lage, itu nimite sob arrangement khotom hoa piche te hi kam to loi jabo koishe. State sorkar para bi health sector te development partner UNDP para tai khan laga support jari rakhia, specially COVID-19 bimar homoi te bishi modot kuria nimite dhanyabad janaishe. SARDP, Sumi Area Affected Land Owners Welfare Committee para koishe, May 20 te District Administration, Police, Sumi Hoho, SOUZ aru SKH para meeting loi kena joint resolution lua ke mana kuri dishe. Aru koishe tai khan laga mamla solve nakuria tak kam ke chulibole nadibo. Zunheboto laga Deputy Commissioner ke chithi likhi kena SARDP Sumi Area Affected Land Owners Welfare Committee para koishe consultation naloi kena joint meeting te resolution lua ke SSAALWC laga atta bosti para reject kuri dia koishe. Tai khan para chithi te joint resolution lua khan para tai khan laga demand ke address nakuri kena ulta tai khan ke criminals nishina bui khela ase koina resolution laga point number 3 mention kurishe. Signatories khan para land ownership rights ke violate kuria koishe aru tai khan para ketia bi oral nahoile bi written approval nadi kena tai khan laga Isor dia ancestral mati laga opor samjhota nakuribo koishe. Welfare Committee para likhishe tai khan development laga khilaf nohoi, kintu tai khan laga kotha bi manibole lage koishe. Nagaland State Sorkar aru Gayatri and Maitas laga bich te issue thaka koi kena utu tai khan logote eku kuribole nai aru tai khan age te ki faisla loishe utu cholai kena company khan ke tai khan laga kam kuribole nadibo koishe. Aru jamala hoishe koile joint resolution laga signatories khan laga responsibility hobo koina likhishe. Banned militant outfit ULFA I khan para third ONGC employee Rutul Saikia ke aji May 21st te Sangsa Bosti, Mon, Nagaland para release kuri dishe. Etu release kuri dia tu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para ULFA I Chief Paresh Baruah ke Saikia release kuribole appeal kuria piche te ase. Chief Minister para press conference te koishe, Saikia laga parents, tai laga maiki, bacha khan bishi mon dukh para thaki ase koi kena janaishe. Ja ek moina te Alakesh Saikia logote Mohini Mohan Gogoi aro Retul Saikia ke ULFA I khan para Lakwa Field, Sivasagar District para thuri luishe. May 15 din te ULFA I para 3 moina karne unilateral ceasefire announce kuri dishe. Gaza Strip te 11 day military operation hua piche te Israel aro Gaza Strip te terrorist group laga majo te ceasefire tu effect hoishe aji morning 2 AM para. US pra etu laga situation te bishi heavy pressure dia pra Israel aro Hamas laga majo te ceasefire agreement kuribole faisla tu loishe. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu laga office para koishe security cabinet para ceasefire agreement tu unanimously accept kurishe aro etu laga confirmed tu Hamas laga spokesperson Sami Abu Zuhri pra bi dishe. Ceasefire deal shuru hua te manu khan Gaza laga streets te khushi pra celebrate kuria dikhi paishe koi kena report pra janai dishe. AFP news agency hisab pra ceasefire laga khushi Gaza City te celebrate kuria tu senior Hamas pra Israel laga conflicts opor logo victory tu claim kurishe aro Israeli airstrikes pra ghor khan biya kuri dia bi reconstruct kuri dibo koi kena promise kurishe. Etu laga conflicts te 232 Palestinians manu murishe aro Israel laga side para tu 12 manu, tate duita tu bacha thakishe. Aji la news roundup imane hobo aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.